Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi, Chief Minister Neiphiu Rio aro Deputy Chief Minister Y Patton pra Tuluni Tyohar te Sumi jati manu khan ke Tuluni greetings janaise. Governor pra tai laga message te janaise, Tuluni laga naam pra family ke strong banabole, notun relationship aro special bonds khan celebrate kuribole janaise. Governor pra Sumi youth khan ke ekta kuri kena challenges khan samna kuribole janaise. Chief Minister Rio pra tai laga Twitter te pra janaise, Tuluni to notun crops ahia nimite welcome kure aro ekjun ekjun laga bond khan strengthen kuribole janaise. Deputy Chief Minister Y Patton pra bi tai laga Twitter te pra sob Sumi jati manu khan ke Tuluni Tyohar laga khushi janaise. Motion, top JEE and NEET Coaching Institute of Kota, is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.